Хысхының пастағы айы чахсы кӱннернең ӧріндірче. Тазылама соохтар ам даа турғалах, аннаңар олғаннар ибзер дее маңзырабин, тасхар тусханҷа ойнап алчалар. Тынанҷаң ачых полза, палаларға уламох хынығ. Андағ орыннарның пірсі Таштыптағы устағ-пастахтарның туразы алнында пар. Тӱрчедең тізең, мында Наа чыл таңмазы абахай сыба аймах ӧңнернең пызыңнап, улуғ-кічіглерні ӧріндірер. Аны кибірлі олғаннар пос иткен ойнаҷахтарнаң чазирлар. Сағам за улуғларға хайынарға килісче. Аал чӧбі пос кӱзінең орындағы чонға паза аалҷыларға пазох улуғ сыйых пус городогын тимнепче. Пу чахсы кирекке орындағы бюджеттең 150 муңҷа салковай хорадылары кӧріл парған. Чыл сай пу орында пустаң, хардаң, ниме, разный фигуралар иділчелер. Анаң кӧріпчебіс, ам ниме пӱӱн хозыл парды, ниме ит салғаннар. Хайдағ чапсых нимелер хозылды, анаң сырлапчалар прай, ниме, разноцветный нимелерді. Анаң кӱннің сай, иртен кӧріпчебіс, кӱзнектең ниме ит салғаннар. Палаларға чылҷаң мағат нимелер уже. Палалар киліп, мында прай чылчалар. Пусты Ибіг аалдағы кӧлдең тартчалар, ол иң килістіре санапча Виктор Киселёв. Ӧӧн тоғыс хоосчы иңніне артылча. Ӧнетін ӱгредіг чох полза даа, Виктор Ивановичтің чир-чайалғын оңдайы харахха кӧріндіре. Чапчаң тоғынып, хайдағ ла чайаачы сағыстарын толдырбинча хоосча. Олар хаталбинчалар, полған на чыл наа матырлар, композициялар. Виктор Киселёв 28-ҷі чылы мындағ чахығны толдырча. Таштыпта ла нимес, Ибіг аалның чуртағҷызы тӧреен чирінде дее аймах фигуралар турғыс пирче. Хоосчының ӧӧн пӧгіні Наа чылның хайхастығ кӧңнін чонға читірері полча. Ол аны позы че, пісті ниме итпинче, кирбинче пісті. Ну, позы ниме че, піс ағаа прай ниме турғыс пирчебіс, ол позы хоостапча ол аны. Чылығ кӱннерде, а то соох кӱннерде полғанда, соох арах ползаң, ам чылығда сіренче, что нимедегі, Новый годха читіре итпедегі прай городокты ниме итіп аздығы. Пу ачыхта аалҷыларны пустаң паза хардаң иділген хайдағ ла нымах матырлары удурлабас. Соох апсахнаң хар хызыҷахха пағаҷах, черепаха даа хозылары кӧрілче. Оларны пос хараанаң аал чуртағҷылары тӱрчедең постары кӧріп аларлар. Пус городогы пайрамни азылар 26 декабрьде. Наа чыл ӱлӱкӱнінде дее пу ачыхта морсымнығ ойыннар иртерлер.